Удмурт кышномуртлэн калык лулчеберетын, вашкала улонын интыез пумысен эскеронъёсыныз тодматӥз люкаськемъёсты история наукаосъя кандидат Надежда Шутова. Людмила Христолюбова совето вакытысь но туала улонын нылкышнолэн интыез пумысен малпанъёссэ шараяз. Котькыӵе удысын адӟиськымон удмурт кышномурт нимъёс вань, пусйиз тодосчи. Но соин ӵош сое туж сюлмаськытэ туала удмурт нылкышнолэн одӥг бадӟым янгышез. Но шутэк но ӧвӧл, удмурт нылкышноос нылпиосты, нылпиоссэс вордскем дырысенызы ик удмурт кыллэсь палэнто. Вот самой бадӟым соослэн янгышсы, умойтэм ужзы. Калыклэсь аспӧртэмлыкзэ, лулчеберетсэ утёнын кышномурт котьку но бадӟым инты басьтӥз. Со адӟиське сям-йылолъёсын, кырӟан-веранъёсын. Вань традициос соос вылын возисько. Дӥськут, пиосъёс кемалась ыштӥзы ини национальной дӥськутэз. Удмурт нылкышно воземысь, кышномуртъёс возьыны быгатэмысь, со традиция асьмелэн вань, и вань Европаысь калыкъёс синмаськыса учко, кызьы тӥ быгатӥды на ас тустэс возьыны шуыса. Нош пумиськонэ пыриськем журналистъёс иворъёсты вӧлмытӥсь ёзэсъёслэн кылэз но калыклэсь лулчеберетсэ утёнын интызы, азязы пуктэм ужпумъёс сярысь малпанъёссэс шараязы. Огъя вераса, «Чебори» клубен радъям та пумиськон туж тунсыко пуштросъем, малпаськытӥсь вераськонлы пӧрмиз. Вуоноез оштолэзьлы чакламын, вераськозы удмурт нылкышно дэрем сярысь. Светлана Белых, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Молили её о рождении детей, девицы о благополучном замужестве. Вот. И